Olemas Tallinna kesklinna vene gümnaasiumisse. Kas teil on kõik kaasas? Meie kool saab sel aastal 100 aastaseks. Mis teil siin toimub? Lapsed õpivad Eesti rahvatantsu tantsima. Hakkame pihta. Ma näitan teed. Robomatemaatika. Mis juhtus? Siin. Lähme meil. Siin me kasvatame meie kooli salaagente. Kas teil on seda, mis meil vaja on? Kas keegi räägib nendes keeltes? Jaa, ma oskan hiina keel, see tähendab vastust. Etsika tähendab leiata. Audem schreibtisch, see tähendab vist nutsitahvil. Klass. See tähendab klassis. Vastust leiate nutsitahvilt klassis.